Инкек куҫа курӑнса килмест. Утӑ уйӑхӗн юлашки канмалли кунӗсем Атӑл тӑрӑхӗнче регионсенче пурӑнакансемшӗн ҫил-тӑвӑлпа асра юлӗҫ. Тутар, Мари, Чӑваш республикисенче, Чӗмпӗр облаҫӗнче икӗ кун асар-писер ҫанталӑк хуҫаланнӑ. Ҫӗр-ҫӗр ял ҫутӑсӑр юлнӑ, пин-пин йывӑҫ тӳннӗ. Чи хӑрушши вара ҫынсен пурнӑҫӗ татӑлни. Шӑматкун Атӑлта лӑпкӑ пулман. Моторлӑ ҫӑмӑл кимӗ каҫхи сакӑр сехет ҫурӑ тӗлнелле Амаксар утравран Шупашкар тӑрӑхӗнчи Атӑлъяла ҫула тухнӑ. Мӑнаҫлӑ хумсене парӑнтараймасӑр ҫаврӑнса ӳксе путма пуҫланӑ. Пилӗк ҫын вырнаҫмалли кимӗре вуннӑн ларса пынӑ. Ҫӑлав тумӗ вара пурин те пулман. Шыв айне кайнӑ ҫичӗ ҫынна пулӑшма май килнӗ. Ултӑ уйӑхри пепкене вара ҫӑлса хӑварайман. Тӑватӑ ачана больницӑна ӑсатнӑ. Шыв транспортне тытса пынӑ 34 ҫулти арҫынна тата сакӑр ҫулти хӗрачана ҫӑлавҫӑсем халӗ те тупайман. Шырава 24 ҫынна тата 11 тӗрлӗ техника явӑҫтарнӑ. Атӑлти синкерпе кӑна та мар. Ҫиллӗ ҫумӑрлӑ ҫанталӑк Чӑваш Ене татах та пӑтӑрмах кӑтартнӑ. Шӑматкун республикӑри тӑватӑ муниципалитетра пурӑнакан 5000 ытла ҫын ҫутӑсӑр юлнӑ. Тӑвӑл йывӑҫсене тӳнтернӗ, ҫурт хуралтӑ тӑррисене сӳсе кайнӑ. Социаллӑ тытӑмра ҫынсем пӗри те тепри шултра пӑр ҫунине пӗлтерсе ӳкерчӗксем, видео лартнӑ. Иртнӗ кану кунӗсенче шел пулин те пирӗн муниципальный округра та ҫил пӗрле ҫумӑр алхасрӗ. Ҫакна пула пирӗн вунҫичӗ ял тӑрӑхӗнче сетьсем вӑхӑтлӑха чарӑннисем пулнӑ. Лару-тӑруна хӑвӑрт оперативлӑ йышӑнса службӑсем пирӗн вӑхӑтра тухса хамӑрӑн начальник территориалсемпе кал-кал ҫак ӗҫсене пурнӑҫларӗҫ. Тата каласа хӑвармалла, ҫак лару-тӑрура пула пирӗн пӗр шкулта спортзал крышине хускатнӑ. Ҫак лару-тӑруна пирӗн ҫывӑх вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Каласа хӑварас килет, пурне те ҫак моментсем вӗсем шел пулин те ӑнсӑртран килеҫҫӗ. Пирӗн хамӑр хамӑра пурин те вӑхӑтлӑ майпа тӗрлӗ ситуацине кура ҫухалса каймасӑр оперативно решение пурнӑҫламалла. Паянхи куна илсен пӗтӗм ялта сетьсене пурнӑҫланӑ, вӑя кӗртнӗ, таҫта та пурте ӗҫлеҫҫӗ. Тав сӑмахӗ пурне те кам ҫак кӗске вӑхӑтра оперативно пурне те вӑя ӗҫе кӗртнӗ. Тепре килсе ҫавӑрттарнӑ тӑвӑл тата хӑрушӑрах пулнӑ. Унӑн тыткӑнне 7000 ҫурӑ ҫурт лексе 18 пине яхӑн ҫын ҫутӑсӑр юлнӑ. Асар-писер ҫил хӑватне Чӑваш Енре алла яхӑн йывӑҫ чӑтайман. 11 ҫутӑ юпи, виҫӗ газ пӑрӑхӗ сиенленнӗ, вунӑ ытла ҫурт тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объект тӑррине сӳсе кайнӑ. Шупашкар хулинчен те пӑрӑнса иртмен инкек. Вӑйлӑ ҫил хыҫҫӑн пӑрлӑ ҫумӑр пуҫланнӑ. Ҫак кадрсене вырсарникун Йӑлӑмра, Чувашия санатори ҫывӑхӗнче ӳкернӗ. Ку вара шӑматкунхи лару-тӑру. Ӑна Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансем ӳкерсе илнӗ. Вӑйлӑ ҫил кунта айӑн-ҫийӗн ҫавӑрттарнӑ. Ҫул-йӗр паллине те тӑпӑлтарса кӑларнӑпа пӗрех. Инкек тӗп хулари йывӑҫсене тӳнтернӗ, ҫутӑ линийӗсем татӑлнӑ. Пӗрлехи диспетчер службин кӑтартӑвӗсемпе шӑматкун вӗсем патне 50 ытла хутчен йывӑҫ ӳкнине тата ҫутӑ тытӑмӗ татӑлнине пӗлтерсе шӑнкӑравланӑ. Авари бригадин 40 ӗҫченӗ тата вунӑ машина икӗ талӑк канми ӗҫленӗ. Канмалли кунсенче пӑтӑрмаха хула администрацийӗн ларӑвӗнче те тишкерчӗҫ. Денис Спирин инкек хыҫҫӑнхи чӑрмавсене сирессине хутшӑннисене тав турӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, Ҫурҫӗр поселокӗнчи ҫутӑ пралукӗсене йӗркене кӗртме уйрӑмах чӑрмавлӑ пулнӑ. Апла пулин те Чӑваш Ен ҫут ҫанталӑкӑн пӑсӑк кӑмӑлне тивӗҫлӗн тӳссе ирттернӗ. Специалистсем мӗн ҫӗмӗрӗлнине вӑхӑтра юсаса, ӗҫлеттерсе янӑ. Халӗ чи малтанах социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсене юсаса йӗркене кӗртмелле. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӗске хушӑра тӑкаксене шутлама, объектсене йӗркене кӗртме укҫа уйӑрассине татса пама хушрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Светлана Позднякова, Евгения Зиновьева, Екатерина Янгалакова.